na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman din ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangarang kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Ngunyan sa detalyas kan bareta sa lado nasyonal nagtutubod ang Malacanang napiglilihis sana ni Vice Presidente Sara Duterte sa pagiging frontrunner niya sa 2028 presidential race ang dahilan kan pagpuntirya sa iya kan administrasyon. Inian kasimbagan kan palasyo matapos sabihon ni VP Sara na gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magtenir sa pwesto kung kaya ipigbubusol ang impeachment case laban sa iya. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, inian gusto na maging naratibo kan Vice Presidente. Alagad ang totoo, saro ining diversionary tactic na may kinaaraman sa sayang accountability sa confidential funds asin iba pang reklamong nakapalaman sa artikulo kan impeachment. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mientras tanto, pinahimutikan ni Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto Adyong ang pahayag ni VP Sara Duterte na ang ipiglatag na impeachment complaint laban sa saya sarong politically motivated. Base sa naging pahayag ni VP Sara, target kan sa iyang mga kalaban sa politika na siya iyuan ma-eliminate dahil siya ang 2028 presidential contender. Sigun kay Adyong, ang nasabing pahayag kan Vice Presidente sarong panglilihis sana sa totoong issue kan sa iyang accountability. Tinawan doon ni Adyong na bako lisensya ang pagiging front runner para gumibo ng krimen o magbalgar sa konstitusyon. Enot ng pinag-akusaran ni Duterte ang mga kongresistas na nag-ako ng kwarta bilang kompensasyon sa saindang suporta sa impeachment complaint. Sa may katakod pang bareta, bineltadahan kan PDP laban ang nagkaperang grupo na pighagad na ang pag-inhibit sa impeachment proceedings ni Vice President Sara Duterte na sila Senador Bato de la Rosa asin Senador Bongo. Sigo asin de la Rosa ang midbid na kalyado ni VP Sara asin nagtukaw man ang mga ini sa administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigun kay Abogado Ferdinand Topacio na iyoan bagong tagapagtaram kang partido dapat iagi sa tamang plataporma sin bako sa media sana kung maawot kan grupong Tindig Pilipinas na mag-inhibit ang duwang senadores. Dagdag pa ni Topacio kung nagtutubod sindang biased ang mga ini dapat manaipangapudan kan grupo na mag-inhibit ang 18 na nagboto para i-remand ang articles of impeachment pabalik sa Kamara. Alagad sabi pa kaini na kung in kaso mangyari ini, wara nang magiging quorum asin day makakabilog din bilang para makonvict o maabsuelto si VP Sara. Sigun pa kay Topacio na dapat man mag-inhibit ang mga senadores na may impluensya nin mga political party na kaibanan sa koalisyon nin Kamara na nagboto para ma-impeach si VP Sara kung arog kainian paninindugan ka nagkapirang grupo. Dagdagan tambareta sa lado lokal. Nasa linya si kumpadreng Jomar Bian hali duman sa 1st District. Pading Jomar, marhay na hapon, please go ahead.
Salamat pa rin Pio na resibi ng unyan kanduang centenarian digdi sa syudad kan Tabaco ang benepisyo na ipinagtatauman kan provincial government kan Albay. Ini matapos na ihinatod mismo kan provincial government digdi sa indang mga residensya kay Lola Chopila Katoliko asin Lola Concepcion Carullo ang tig 50,000 pesos na benepisyo na pinag-alukarman kan gobyerno provinsyal sa mga albayano na nag-iedad nin sanggatos na taon. Enot nang anduang ini, iyuan natawan man nin tig 30,000 pesos kan lokal na gobyerno kan Tabaco bilang benepisyo man sa sainda nahali sa lokal na gobyerno kan syudad. Poproseso pa ang tig 100,000 pesos man na marireceive kan duwang ini nahali naman sa gobyerno nasyonal para sa mga centenarians. Ang duwa ini si Lolo Chopila asin Lola Concepcion siya parte sa nasinda ka nagkapirapang mga centenarians na enot nang nagreceive kan benepisyo hali digdi sa lokal na gobyerno kan Tabaco asin naghahalat pa o nasa proseso pa ang iba pang mga benepisyo na hali sa gobyerno provincial asin sa gobyerno nasyonal. Yan ang report, Jomar Bien, DZGP. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Mientras tanto, sa iba pang bareta sa lado nasyonal, dainin dapat na ikahadit ang publiko asin mga eksperto may kinaaraman sa piglalauman na efekto sa ekonomiya kan Pilipinas kan propresto kan Amerika na patawanin buwis ang remittances kan mga foreign workers sa saindang nasyon. Segun kay Palace Press Officer abogada kay Claire Castro, base sa pag-adal kan Departamento kan Finance, dai pa maabot sa 0% ang piglalauman na efekto sa Gross Domestic Product o GDP kan Pilipinas en kaso mapirmahan ang propestong ley. Nasa 20% kan 4.4 milyones na OFW sa Amerika ang posibleng maafektaran, partikular na ang mga non-US citizens kasabay ang mga green card holders asin may working visa. Dagdag pa kan DOF ang 41% remittance na naresibikan Pilipinas hali sa Amerika, hali man sana sa mga Pilipino duman dahil kadaklan pigaagi sa mga bangko an transaksiones. Mientras tanto, day naghagad nin suporta si Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa 41 miyembros sa paparaning pagpuon kan 20th Congress tanganing magtinir na leader kan Kamara de Representantes o sa impeachment case laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Nakipaghilingan si Speaker Romualdez sa mga bagong opisyal asin nagkapirang re-elected na members kan Kamara sa sarong fellowship dinner kan nakaaging aldaw. Nagsirbi ining pagtatapos kan tulong aldaw na orientation seminar para sa mga malaog na kongresistas. Sigun kay Assistant Majority Leader asin Manila Representative Ernesto Ernix Junicio asin Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong na Chairman kan House Ad Hoc Committee on Marawi Rehabilitation and Victims Compensation, tinaawan ni Speaker Romualdez Ningia asin suportaan mga magiging miyembros kan masunod na Kongreso. Siniguro kan Department of Agriculture o DA na daipang nahihiling na dakulang efekto ang paglangkaw kan presyo kan krudo asin petrolyo sa mga presyo ngunyan kan panginot na barakalon sa manlain-lain na saudan. Inian siniguro ni Assistant Secretary for Special Concerns and Official Development Assistance asin spokesperson Engineer Arnel de Meza sa pagsasabi na maski naglangkaw nin haros 5 pesos ang presyo kang gasolina, daiman ini na mamatean sa mga agricultural products sa ngunyan. Sa ngunyan, dai pa na ninahihiling na dakulang pagbabago sa paglangkaw kang presyo sa mga barakalon sa ibong kanduang beses na paglangkaw kang presyo kang gasolina asin krudo, pati naman kan gas ngunyan na semana.
Nautob na ang diskwento para sa mga pampasaherong sakayan as in Transport Network Vehicle Service o TNVS hali sa halos gabos na kumpanya kang petrolyo. Sigun sa Departamento kan Enerhiya, igwang piso sagkod 5 pesos na diskwento ang posibleng maresibi kan mga PUVs as in TNVS. Sa Shell, igwang piso sagkod 5 pesos na diskwento para sa mga PUVs, mantang 2 pesos sagkod 3 pesos naman sa TNVs. Mientras na sa Caltex, igwanin 2 pesos 50 centimos ang diskwento sa gasolina, as in 1 peso y 50 centimos naman sa diesel sa mga PUVs. Sigun sa Departamento kan Enerhiya, parte ini kan mga matrayumfong pakikipaghuron kan ahensya sa mga oil companies, partikular na ang pangapudan kan departamento na magtaunin mga retailer nin produktong petrolyo sa public utility drivers. Mientras nainot ng sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dahil na kaipuan ipautob ang fuel subsidy kung mapadagos ang pag-ibaba kang presyo kan petrolyo sa world market na ikinamundo man kan nagkapirang transport groups. Mientras tanto, sinugo na ni National Police Commission o NAPOLCOM Vice Chairperson as in Executive Officer Abogado Rafael Vicente Calinisan ang pagibuning moto proprio investigation sa pagkawara kan sobra sang gatos na parabulang. An Inspection, Monitoring and Investigation Service ang sinugo ni Calinisan na magpuunin sa diring investigasyon sa pigasabing pagkaka-invelto nin nagkapirang opisyal kan pulis sa pagkawara kan mga parabulang na sagkod sa ngunyan dai pa nahahanap. Siniguro man ni Kalinisan na daininda sa santuhon asin tulos na tatangkason sa pwesto ang mga opisyal kan PNP na mapatunayan na involto sa krimen. Magigurumduman, pinag-akusaran ang nagkapirang police personnel na kasabwat sa panggagadan sa mga parabulang asin itinapok ang mga lawas kaini sa Taal Lake sa Batangas. Hinagad man ni Abogado Kalinisan sa mga complainant na magtaunan ng formal na reklamo sa NAPOLCOM para mapadali ang pagluwas nin resolusyon kan kaso. Maboltan detalyes kan mga bareta, pakalis kan nagkapirang pagirumdum. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Select BDO branches are open Mondays to Saturdays from June 2 to July 18. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Para sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Para sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Piglinaw kan Departamento de Justicia na daisindanin gastos para sa pagpapadara kan mga testigos sa International Criminal Court laban kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa The Hague, Netherlands. Ini ang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla matapos sa puton kung may ipapaluwas na kwarta o magamit nin fundo ang gobyerno para maipadara ang mga masumitir ng testimonya. Sinabi niya na sa indang lakdang iyon pakikipagkoordinar sa International Tribunal kung anong mga dapat nagibuhon para sa kaso kan dating presidente. Mientras tanto sa iba pang bareta, may pigsundan ng mga lead ngunyan ang Philippine National Police o PNP Anti-Cybercrime Group in connection sa bagong deepfake videos ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na naglalakop sa internet na nagpapahiling na nag-i-endorse ininin online trading platform na iyon ng ipinagpatanid kan Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC. Sa ngunyan, ipinairarom sa case build-up ang nasabing deepfake videos para maaraman kung sa inhali ang mga nasabing video kang presidente. Ipigpreparar naman ang cyber warrant para sa mga individual na nasa likod kan pagibo kan videos mantang may nagkapera pang personas ang pigasabi na may kinaaraman sa iba pang deepfake videos kan iba pang personalidad. Mientras tanto, sistematiko na ang proseso kan paglatag nin mga propestong leyes sa pagbubukas kan ika-20 Congress sa Hulyo 28 o kaya
Hulyo 28 kasunod ini kan ginibong draw lots o raffle kan mga senadores kung sain nakalatag naan sunod-sunod na mga pangaran kan mapresentar kan sa indang pet bills. Sa enot na ugada, maswerteng nabunot si Senador J.V. Ejercito para sa enot na paglatag kan propestong bills. Sinundan ninda Senador Robin Padilla, Pia Cayetano, Ping Lacson asin Joel Villanueva. Sa ikaduang round, enot nang nabunot si Senador Joel Villanueva, sinundan ninda Senadores Erwin Tulfo, Mark Villar, Bam Aquino, Senate President Chis Escudero, asin iba pa. Sigun kay Escudero, ang sistemang raffle iyo ang pagsalida sa iyang inabutan na ang Senate President ang prioridad na naglalatag ng propestong lay bago ang mga ibang senadores. Mientras tanto, inumaw ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang estratehiya ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tanganing maipautob ang drug-free Philippines. Sigun kay Romualdez, ang ipigbubusol ni PBBM na laban sa ipinagbabawal na bulong, importante para sa futuro, seguridad asin moral na direksyon kang nasyon. Sinurugma ni Romualdez ang desisyon ni Marcos na personal na panginutan ang pagrunot sa halos 9 bilyones de pesos na kantidad kan Cebu na nako akan mga parasira na nagpapataw-pataw sa dagat na sakop kan Zambales, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur asin Cagayan. Sinabi pa ni Romualdez, ang lakdang ni Presidente Marcos ang nagpapakusog ng kumpiyansa kan publiko sa sistema asin nagsisiguro na dainin illegal na droga na magkakaabot sa mga komunidad. Pinag-imbestigara ng unyan kan Philippine National Police ang sarong Chinese national na naarestar kan mga personahes kan PNP Highway Patrol Group o HPG sa Manila kan nakalihis na aldaw dahil posibleng miyembro ini kan sindikatong Triad. Sigun kay PNP HPG spokesperson Police Teniente Nadame Malang, na-arestar ang dayuhan sa sarong operasyon kung saan nakumpiskar sa saya ang sobra sa 900,000 de pesos na kantidad ng illegal na droga. Afera pa kaini, na-arestar man ang suspect mantang nagpapabakal nin sarong hinaba sa nabihikulo. Sigun pa sa opisyal nagluwas sa inisyal na investigasyon na supplier ng droga sa Metro Manila ang dayuhan kung saan may mahiwas ining koneksyon sa illegal na sistema. Dagdag panimalang nakikipag-koordinar na sinda sa PNP Drug Enforcement Group para mas maging hararong pang investigasyon. Mientras na sangunyan, pighanap na kan mga otoridad ang iba pang personalidad na pigusuplayan ng droga kan nadakop na sospetsado. Ultimong detalyes kan Barreta, madali nang masimbagan ang kalbaryong na-eksperyensya kan mga residentes kan Caloocan, Malabon, Navotas asin Valenzuela o Camanava manungod sa pagbabaha dahilan kan raot na floodgate sa Navotas. Sigun kay Palace Press Officer abogada kay Claire Castro, padagos ng pigapakaray ang naraot na floodgate sa Navotas asin magiging fully operational na ini sa Hulyo 1 kaining taon. Dahilan kaini laoman kan mga residentes na masusolusyonan ang problema kan perang aldaw na baha sa Camanava. Magirumduman kan Hulyo 25 kan nakalis na taon. Binisita ini mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung saan napag-araman na naraot ang floodgate dahil sa sarong barge na naglaog sa channel hali sa dagat asin nabunggo kaini aning navigational gate sa barangay Tanzaunaw, Navotas. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa Panginot ni News Director Mar Dela, katabang dyan si Jen Matthew Baleran, asin si Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, June Napoli sa Master Control asin sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilo.